بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jokkitoɗen e darsu mo wonaaɗo e mum on. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت. Onon Banii Israa'iila wonaaɓe yewtideede fii muuɗum, si on yiltitike histoire e taarikh, on waaway faamude ko honɗum woni honɗum. Hiɗon anndi hinaa jooni woni ko ronkodiraɗon, neeɓii hiɗon gerdeede. Alla woni ɓe anndintinnude histoire ji maɓɓe. No geli no heewaa wiireede non, Qur'aana no fecci pecce tati. Feccere aranere nden ko feccere ko fii tawhiid. Feccere ɗimmere nden ko fii société on honno wuurirta. Sariyaaji ɗin fii no wuurirte hara gooto tooñaali goɗɗo. Ɗon foti ko julɗo, foti ko keefeero. Feccere tammere nden ko histoire, taarikh, sifanagol jamaa on ko honno mofte adinooɗe ɗen feƴƴirnoo, mofteeri ɗuuɗuɗi, moftaali ɗuuɗuɗi feƴƴiino ko adinoo, ko honno ɓe feƴƴinirnoo ngurndan maɓɓe, fii yo jamaa on yiltito e ɗun ɗon waawa heɓude hakkille. Alla no sifanaade ɗoo jamaa on ko honno Banii Israa'iila wa'unoo, ko kamɓe o fewtini konngol ngol. Hiɗon anndi on tooñiino haa on toŋanaama nanngo liƴƴi e aseweere nden. Alla jarribori ɓe, ɓee ɗoo kañun kadi ko telen ɗoo Alla jarribornoo ɓe. Alla hino tiiɗi jarrabuyeeji. فقلنا لهم, men wi'ani ɓe, ɓay non men wi'ani ɓen salinooɓe accugol ko Alla wi'i kon, wota on nanngu liƴƴi ɗin e asewe. Men wi'ani ɓe, كونوا قردة خاسئين. Wonee baaɗi, wonee baaɗi hoyɗi. Ko wi'etee waandu, wonaa gookiiru tun. Kulawo, gookiwo, deemuwo, fow ko e waandu jeyaa. Ko général mun on non ko waandu, baaɗi. No waawi wonde ko kulaaji ɓe waɗatno, no waawi wonde ko gooki, no waawi wonde ko deemu, no waawi wonde ko waawata wonde hen fow e majji, kono ɗi fow ko ɗi baaɗi. Alla wi'i ɓe yo ɓe wonu hande kadi non baaɗi. Jooni non buy hino yiltitoo inna enen wonaa ɗin baaɗi kontini, gooki woni ɗun ɗoo, kula woni ɗun ɗoo, gunda woni ɗun ɗoo. Ɗun ɗon histoire uji wonaa non woniri. Normalement, kala ko Alla halki, jeyngol mun kontinotaako. Ɓen ɓe wuuraano ko ɗuuɗi. Alla halkuno ɓe watti ɓe kulle, ɗen kulle ɗe neeɓaali Alla halki fii majji. Haray ɗun ɗoo non, فجعلناها, men waɗi ɓe, men waɗi lette ɗen, wi'anooɓe yo wonu baaɗi, ɓe wonti baaɗi ɗen. Men waɗi ɗun ɗon نكالا ko yagginirɗun. Ko wi'etee yagginirɗun, ko hollugol jamaa on ɗun ɗoo, so mo waɗii ɗun ɗoo, ko ɗun ɗoo o wattee, on tigi heɓa no yaggira. Ɗun ɗoo ko نكالا ko yagginirɗun, ko waajitorɗun, ko waajorɗun, ko hulɓinirɗun e hollirɗun, لما بين يديها, ko attii ɗen ɗon lette, وما خلفها, e ko aroyta ɓaawo maɓɓe. Ɗen ɗon lette, kala aroyɗo ɓaawo ɗon no foti waajitorde ɗun ɗoo, annda wonde si Alla wi'ii ma huunde ta waɗu nde a waɗii nde, haray ko heɓoyɗaa ton woo ko an ɗaɓɓi. وموعظة ko waajitorɗun, kono ko للمتقين. Anndi ko نكالا wonande saliiɗo kala salotooɗo ko Alla wi'i. Kono ko موعظة ko للمتقين. Keefeero ko yagginirɗun wonata. Si en wi'ii non keefeero, naa en wi'u ko wi'etee keefeero tun. Ɓay kaafiru taw ko keefeero, keefeero wonaa pular, ko kaafiru wonɗon, keefu on toɓɓanaa ley. Ko yedduɗo wiyetee, ko wiyetee kaafir, yedduɗo. Ko kala non yedduɗo. Goɗɗo non no waawa yeddude, waawa yeddude Alla e senngo, o gomɗina ngoya senngo. On ɗon haray ko o noddirtee ko yedduɗo. Ko ɗum waɗi yedduɗo Alla, yeddi diina, yeddi Nelaaɗo on ko yedduɗo wiyetee. Yedduɗo Nelaaɗo on tun wi'i, sikki kanko o ɗoftike Alla, on non kadi ko yedduɗo wiyetee. Yedduɗo ko Nelaaɗo wi'i kon, jaɓi ko Alla wi'i seeɗa, jaɓi ko Nelaaɗo wi'i seeɗa, goɗɗum e mum yeddi, on non kadi ko yedduɗo wiyetee. Kono enen e Pular, e ɗemngal men, en ƴettiino konngol ngol, ay ko Aarabol ngol en muutorigol, ko neɗɗo mo wonaa julɗo heewuɗen noddirde yedduɗo. Kono ko wiyetee yedduɗo kon, ko kono siforɗen ɗoo nii, ko saliiɗo ko Alla e Nelaaɗo mum on wi'i kon. Si tawii non wonii lette arii ko ɗe yagginirɗe, ko ɗe waajorɗe wonande jaɓoowo Alla, haray ko ko tasketee e muuɗum waawee jaɓeede, wattanee yilla e mum moƴƴa. Qissa Banii Israa'iila en no heewi ka nder Qur'aana ɗoo. Ɓe gerdaama moƴƴa non. Jantii wa idh qaala Muusaa, en arde kadi histoire goɗɗo goo ka Muusaa gerdi e groupe woɓɓe goo kadi e maɓɓe. Muusaa no o wuurirnoo non, o heɓi confrontation ji ɗuuɗuɗi, o fotti e piiji ɗuuɗuɗi, o fotti e yimɓe ɗuuɗuɓe, façon ji ɗin fow. Ndaaren ko waddunoo ɗoo kadi e woɓɓe goo. Ɗoo kadi, Qur'aana no sañi ɗoo histoire, o histoire ko buy o foti. Wa idh qaala Muusaa, jantee tun, jantanii jamaa on yo Nelaaɗo, nde Muusaa wi'annoo li qawmihi yimɓe makko ɓen, inna Allaaha, Alla, ya'murukum, himo yamirde on, an tadhbahu baqaratan, nde hirsoton nagge. Ha? Nagge. Ko fii honɗun ngen nge hirsante? Ko honɗun addi yo nge hirse? Alla wi'ani tun hirsee nagge, ko honɗun? Ko ɗun waɗi Qur'aana, kono filmuuji ɗin ko e ɗun ɗoo ƴetti tasakuyee. A yi'ay taho ko événement on fuɗɗotooɗo on wonaa ko rawnoode nden anndinta ma ko honɗun waɗi haa si ɗun ɗoo fuɗɗori nii. Ko rawnoode nden anndinta ma ko honɗun waɗi si film on fuɗɗori nii. Ko non Qur'aana on sifori ɗoo de oo qissa fii hirseede ngee nagge. Ngee nagge, ɓe maapino taw haa no ɓe heɓira nge. Darii taw, ɓe yeddi taw annabaajo on taw. Qaaluu, ɓe wi'i, "Atattakhidhunaa huzuwan?" Muusaa, tawa meɗen yeddondiri ɗoo de, men ɗaɓɓira ma ballal. Inna ko yo men hirsu nagge, ko honɗun hirsugol nagge yaadi e feɲɲingol sifa nden huunde nde men majjaa, men maapii ɗoo fii mun? Ko honɗun a jalay men woni, kaa a jalkitay men woni? Qaala, o wi'i, "A'uudhu billaahi an akuuna minal jaahiliina." Haa, Qur'aana sifanike en ɗoo huunde wonde très dangereux. O wi'i, "Miɗo moolii Alla, miɗo ɓattii Alla, fii yo o dandan, yo mi wonu e nder yimɓe majjuɓe ɓen." E jaka, si tawii wonii goɗɗo ka yiɗaa mo kanko ko jalugol goɗɗo o woni, maa jalkitugol goɗɗo, haray himo jeyaa e majjuɓe. Nassu Qur'aana, kanko haali. Wo miɗo moolii Alla yo mi tawe e majjuɓe. Jaka ko e majjuɓe yimɓe darotooɓe, jalkita yimɓe, manta hoore mum, sabota woɓɓe ɓen, jaka ko e majjuɓe ɓen ɗon ɓe jeyaa. Qaaluu, ɓe wi'i, "A fellitii tun, wonaa e sama kala wonɗaa jooni, ko honno yo men hirsu tun nagge? Ɓay feere alaa." Ɓe wi'i, "Awe, ko Alla maa on yamir maa ɗun, kaa ko an e fefindanii ɗun hoore maa?" Nafsul kalima, ko ɓe huutornoo ɲande Nelaaɗo waɗunoo Imaamu Ali, Tansib. Nafsul kalima. Ko honɗum ɓe wi'i? Ko Alla won ko yamir maa ɗum, awa jooni si tawii ko Alla, o wi'aali Alla men on de. Ud'u lana rabbaka. Awa jooni noddan men Joomi maa on. Ayi, naa hay Joomi men. C'est très dangereux. At-tarikh yatajaddad. At-tarikh yatajaddad. Ene, ko Alla maa on yamir maa, jooni ɓay ko Alla maa on yamir maa. Ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma hiya. Noddanii men Joomi maa, yo yeetii men awa ko honɗum woni ngee nagge. Ha? Muusaa inni ɓe kamɓe ko yo ɓe ƴettu tun nagge ɓe hirsa. No yonaynoo ɓe yo ɓe ƴettu ɗon ɓe hirsa. Qaala, o wi'i, innahu, gasii mi torike Alla. Yaqulu, himo wi'ude lan, yo mi, innaha, yo mi yeeto on nagge ngen dey no nge wa'i. Baqaratun, ko nagge. Laa faaridun, wonaa nayewe. Walaa bikrun, wonaa ɲale. Awaanun bayna daalika, ko haange. Ko wonge hakkunde ɗon. Enen pullo ko haange wi'eten ɗum. Jooni non, accee cokkugol ɗaɓɓita ko wowlon. Faf'alu ma tu'maruna, waɗee ko yamiraɗon kon. Ƴettee nagge haa nge hirson. Tertee lanndagol e cokkugol, si naa ɗum sattay. Qaalu, ɓe wi'i, ud'u lana rabbaka. Fahin kadi, ay, naa rabbana, ko rabbaka. Joomi maa mo hoolorɗaa, yamirɗo ma yo men hirsu on, awa lanndo mo kadi fahin. Yubayyinu lana, yo ɓanginan men seeɗa, yo explique seeɗa, parce que meɗen faalaa ko woni précise, tere, ko ɓuri ɗumannaade. Ma lawnuha, ko honɗum woni couleur magge, ko mbaadi magge, ko woloowe, ko saaje, ko willeewe, ko woɗeewe? Ɗum ɗoo, onon fulɓe wuro ɓen, alhamdulillah, hiɗon anndi ko woni ɗum ɗoo fof. Ko woloowe, ko nagge ɓaleewe. Saaje ko jillindirge dane seeɗa e ɓale. Willeewe ko raneewe. Puute ko rawnunge pen, pen, pen. Jooni non, o wi'i meɗen faalaa, ɓe ari ɓe inni jooni meɗen faalaa, ɓe annginan men seeɗa ɗum ɗoo na'i. Qaala, o wi'i, innahu, Joomiraaɗo, yaquulu, hino wi'a, mo yeetaade on, innaha, no ngee nagge nge fotuɗon hirsude, fii oo secret gunndoo wonɗo arde ɗoo ko feɲɲinta mo, o wi'i, baqaratun, ko nagge, safraa'un, soyɗunge. Faaqi'un lawnuha, labaange mbaadi muuɗum. Tasurru naaziriina, hinge weltina yiiɗo nge. Ah, yiiɗo nge woo weltoto. No wela pullo wuro. O tijjitaade ka dingiraa makko, o yeƴƴito ka dingiraa makko, o yi'a toowa, o yi'a kaabi ɗin, o yi'a dimari ɗin, o yi'a hara, e misal, hara ko ka setto ngon faaɗi ɗoo, maa ka dabbunde yalti ɗoo, hara no ɲaami haari, no darii, no ɓokkitoo, no wela pullo. Ndaarugol ɗum ɗon tun ko neema e makko. Ko ɗum si nge yeeyaama, haray o huccay si nge ɓornay. Ko ɗum Alla wi'i, tasurru naaziriina, haray nge wela ndaarayɓe ɓen. Yiiɗo nge woo weltora e nge nagge labaange. Qaalu, ɓe wi'i, ud'u lana, haa jooni, ayi. Hee, musidɓe, Alla no anndi Bani Israa'iila. Ud'u lana, noddan men kadi fahin rabbaka, Joomi maa, na rabbana de, yubayyinu lana ma hiya, ko honge woni ngen kadi tigi, men faami ko haange, men faami wonaa ɲale, wonaa nayewe, ko haange, e ko labaange, ko jalbunge, ko soyɗunge, wonaa nihi, ma hiya, innal baqara tashabaha alayna, meɗen mari sifa ɗin ɗoo buy ɗoo. Na'i buy wawɗi non no woodi ɗoo, Muusaa, fahin précise. Qaala, wa inna, ɗoo, ko ɗoo ɓe heɓi assurance fii waɗugol, wa inna, insha Allahu, si ko ɗum muuyo o muuyi, la muhtaduuna, men feeway. Ko ɗum e peewal ni, ko men jaɓay ko wi'uɗaa kon. Men feeway. Riwaaya no woodi, Ibnu Abbaas wi'i, Si ɓe wi'aano ɗum ɗoo, si ɓe inniino ko yo ke sife, sifeteno ɗon haa sifa lanna, lannira ɓe. Kono ɓe dartatanooko. Kala nde Muusaa lanndunoo Allah, Allah yeetotono mo précise. Ko honno ɓe heɓiri ngen nagge? Qaalu, ɓe wi'i, innahu, qaala, oya kanko Muusaa fahin kadi mo yewtude ɓe. Innahu, no ngee nagge, anndii na'i ɗin no ton, goɗɗi goo hara ko remooji, goɗɗi goo hara wonaa remooji, goɗɗi hara ko ayneteeɗi, goɗɗi hara ko ɗum ɗon fof ɓe faalaa yo précisan ɓe. Ɓay, qaala o wi'i, innahu, Joomiraaɗo. Yaquulu, himo yeetaade on, innaha, anndee dey, ngen nagge, baqaratun, ko nagge. Toujours ko e nakira wona. Innaha baqaratun. Laa zaluulun, wonaa ɗeltaange, ɗeltaange woni ekkitaange. Tusiirul arda, nge no rema remuruuji. Kono inneten ɗum ka men ko na'i sari remayɗi ɗin. O inni wonaa remayge dey. Walaa tusqil harsa, wonaa kadi yarnayge remuruuji. Na'i goo no ton, ko buurayɗi, goɗɗi goo no ton, ko yarnayɗi kon ko aawaa e ɗen gese. Anndir ton, portooɓe ɓe, so a yii ɓe wakkilike haa ɓe waawi waɗde masinji remirɗi e sankirɗi ndiyan, ko fii ɓe heɓiino hakkille mun ka agriculture, bii neeɓi. Bii on saa'i mun hari ɗum ɗoo no existunoo kamɓe kay ka maɓɓe. No woodi non e lekkeeli goo ɗon anndi enen Afrik. Ko soppugol leɗɗe ɗen sunna. Rema ɗon ngesa mba. Hara dunkiiji no woodi ka remee. Hara ɗum ɗon fof waɗaaka. Normalement, ko miijitagol tun mankani jamaa on fii heɓugol solution. Piiji ɗin fof no woodi. O wi'i wonaa rew, wonaa musallamatun ko hisinaange. Laa shiyata fiihaa. Ayibe woo alaa e magge. Wonaa taƴa bukkolle, wonaa eela alaa duwe. Wonaa seekoo noppiiwe, wonaa laƴaynge, ko nagge hisunge, ɗun ɗoo fof hay fus alaa e magge. E ayibe. Qaaluu, ɓe wi'i, "Al'aana, ko jooni non ji'ita addanɗaa men bil haqqi goonga mo fottoɗaa wowlande men on biilaw." He, no diya. Annabi Muusaa gerdi e ɓe. Ko jooni non kanko, ko jooni addanɗaa men goonga, hari ɗun fof naa goonga. Fa dabahuuhaa, ɓe hirsi nge, kono wa maa kaaduu yaf'aluuna, ɓe fondaano waɗugol. L'essentiel, réalité on ko ɗun ɓe faalanooka waɗugol. Ko ɗun ɗoo wonnoo ɗun ɗoo. Historien ɓe ɓen ka taariikhi ɓe addani en non, e ko honno ɓe heɓiroynoo ngee nagge. Ɓe yangino haa fii no ɓe heɓira nge. Ɓay jooni hannde kay ɓay ɓe lanndike, ɓe précisi, ɓe précisi, bee ɓe ɗaɓɓa haa ɓe heɓa sifa ngen non. Goɗɗo goo, ɓe wi'i e histoire, hari goɗɗo goo no ɗon, baaba makko maayiino, mo heddodi e neene makko, neene makko nattiino e suudu, himo yanganoo neene makko. Ko ngen nagge woote ɗon o mari, ko ngen ɗon kadi o woni waɗde nguure makko. Ko ɗon o heɓata kosam, ɓe waɗa ɗon ko ɓe waawata jillindirde e mum fof haa ɓe heɓa ko ɓe ñaama e nder fagga, honno dépense maɓɓe on tigi tigi ko e ngen ɗon nagge woni iwde. O ari, ɓe ari haa ɓe inni jooni ɓe heɓii ko tindinaa ɓe, ɓe anndii jogiiɗo sifa ngee ɗoo nagge ka woni. Ɓe ari ɓe tawi mo. Ɓe inni, meɗen heɓi haaju hittuɗo, hittuɗo, mawɗo non. O wi'i, e fii nagge maa ngen? O wi'i, o'o, e min ngee ɗoo nge iwataa ɗoo. Ɓe inni, o'o, ko huunde wonde important. O wi'i, ngee ɗoo nge iwataa ɗoo few. Ko ngee ɗoo min e neene an men wuuri. Ko wonɗo ko yanganiiɗo neene mum haa Alla jonni ɗum moƴƴere makko nden. Ɓe wi'i ko kala ko kuti men, ko wi'ɗaa ɗon, o wi'i mi yeeyataa goy. So faalaa yahee to wonon e problèmeji mum, mi yeeyataa. Naa jon goɗɗum maayi, ɓeyni ko kala ko kuti men. O inni awa sarti on ko yen hirsu nge, hutten gurin ngin, waɗen sasa gurin ngin, loowen ton haa jawdi haa gurin ngin heewa, ko ɗum ɗon wonta joggu magge on. Ɓeyni ɓe wakkili. Onsay ɓe wakkili, ɓe hirsi nge. Jooni non, si ɓe, dès au début, si ɓe fuɗɗorno ɗaa, ɓe tampataano haa ton. Kono non, ko honɗun addi ɗun ɗoo? Acteur on no arde non yaltita holla en ko fii honɗun o ari, o waɗani ɗoo, o ƴetti finkaari makko ndin, o felli ɓee ɗoo fow. Ko fii liibergol Américain jon ka nder kaso. Ko honɗun woni fuɗɗo addunoo qissa on? Wa idh qataltum, jantii tuma nde warnoɗon, nafsan, wonkii. Faddara'tum, yiilondirɗon, yeddondirɗon, ko hombo wari fiihaa e wonkii kin. Faddara'tum, yeddondirɗon, yiilondirɗon, jiɓiɗon ko hombo wari mo. Oo ɗoo kadi ko o jon goɗɗun, ko ronayɓe mo wari mo fii no hendora jawdi ndin. On anndi ka fiqhul islaami, si goɗɗo warii goɗɗo, haray o duwaaka mo ronude. Jooni, baabaajo no jogii ɗoo ɓiɓɓe. Goɗɗo e maɓɓe no ton, ɗe on no faalaa hendaade jawdi, wano ko yi'oton portooɓe ɓen no waɗa ɗoo. On non, si o tawaama e warugol ben makko, kanko on jawdi geɓal ko makko kon tawetaake. E misal, adden ka labutaaniiji ɗoo, ɗe a yi'ay goɗɗo no ara, tawi han neene mun no nawni waali, no balansana fiilji. O inna ko yo ɓe balansu, débalansu tun non fiilji ɗin. Yo ɓe débalansu tun non fiilji ɗin. Hara o yehiino, o ƴetti avocat, o négociyiino fii yandagol jawle ko neene makko acci kon, fow maa baa makko. A yi'ay ɗoo hay ɓiɓɓe no yalta, ɓiɓɓe ɗiɗo, tato no yalta ɗoo, ɗe no yeddondira, no ukkondira ɗoo e gere, fii ndondi neene mun maa baaba mun hara o maayaali taw. Goɗɗo goo no aray ɓe fillanii men ka labtaaniiji e nder Bruxelles ɗoo. Ko gollayɗo France, ko yo aru sa yontere ɓe wara o ndaara baaba makko si maayaali. Ñande o arnoo ɗon de, o ƴetti, o inni mo faalaa réunion kanko e docteur ɓe ɓen fof. O inni ɓe fof maɓɓe ko yo o ƴetti garantie o siiñay, ɓay o geli euthanasie, ko wiyetee euthanasie no jaɓaa Belgique ɗoo, ko ɗoo, ko Belgique atti égaliser ɓe ɗum e nder monde o. Belgique e Hollande. Euthanasie ko wallitagol goɗɗo, o iwa e ngurndan aduna. Taw ɓitto panni. Kanko o mooɓi ɓen docteur ɓe fof, o jooɗi, o inni o siiñay ɗoo, ko yo ɓe débalansu fiilji ɗin, baaba makko maaya. Ɓe wi'i, si honɗun? O wi'i kanko o ronki argol ɗoo ñande bee ñande. Yontere bee o aray ɗoo, kanko mo hoɗi ka woɗɗi. Kadi o ƴettino avocat, avocat on ko habbi o ko haa mayde waɗa. Si o hendike jooni attestation mayde, c'est bon. Surtout kan ɗon anndi ɓe wattinta ko wi'ugol tun yahu sunna, awa jooni men jonni e taw yo ɓe sunnu. Awa ko ɗun ɗoo wonnoo neene ko waddi, ko ɓee ɗoo warirnoo oo ɗoo, ko fii ronugol jawdi makko ndin. Musiɓɓe, ko ko wi'etee jawdi ko nambara hulɓiniiɗo. Inna min amwalikum wa awladikum fitna. Ko ko wi'etee jawdi, ina jeyaa e ko Alla jarribori tagaaɗo on. Fa qulna, men wi'ani mo jooni non Muusaa, Alla wi'i taw, wallaahu Alla mukhrijun, ko kanko woni yaltinoowo, ma kuntum taktumuuna, kala huunde nde suuɗoton. Ɗoo non hinaa huccitaa e ko nagge ngen hirsetee ɗoo kon fii ndaarugol ko mo warnoo. Ko kala ko goɗɗo suuɗi, ma wara alkawalis ko ɓe innata kon khalfal jidaar, ko yewtetee réunionji secretji yewtetee, ka annduɗaa média naatataa ton, ɗum ɗon kala ko suuɗaa e no suuɗiraa, Allaahu ko yaltinayɗo ɗum, feññina, laɓɓina pos. Fa qulnaa, men wi'ani ɓe non, udrubuuhu, tappiree oo mayɗo, bi ba'dihaa, yoga e ngee nagge nge hirsuɗon. Ɗoo kadi, Alla waɗi ɗoo secret hulɓiniiɗo. Ko ɗum waɗi, so on wattanii yilla, o faafano Israa'iil ɓe, hiɓe jogii kamɓe karamokoyaagal moƴƴa, ɓe waɗay karamokoyaagal moƴƴa non, moƴƴa non. So on wattanii yilla Annabi Daawuuda, ɓe karamokooɓe waɗayɓe karamokoyaagal fof hiɓe baasi e étoile Daawuuda on. Ɗum no jogii signification goɗɗo goo. Ɓe Israa'iiliyankooɓe ɓe waɗay kamɓe kay karamokoyaagal moƴƴa non, moƴƴa non. Jooni non, fa qulnaa, men wi'ani mo, men wi'ani ɓe kan, idrubuuhu bi ba'dihaa, tappiree oo mayɗo yoga e nagge ngen. Alla salii yewtude ko bukkol ngol, kaa ko ɗenngal ngal, kaa ko alaadu ngol. Kon ko tappiranoo on mayɗo ɗon o immitii, si sifa ngen nagge heɓike, goɗɗo no waalii maayi, si o tappiranooma, kon ko ngen ɗon tappiraa, o immitoto. Kono Alla salii feññinde ko honɗum ɓe tappirnoo nge. Ko honɗum e nagge ngen kam ɓe tappirnoo mo. Kono ɗum e ɗum ɓe wi'uno honɗum? Ko honɗum ɓe wi'uno? Ko innaa la muhtaduuna ka. Menen ɗoo men feeway. Kono ko Qur'aana sakkitori wi'ugol, ko summa qasat quluubukum. Ɓerɗe mon ɗen yoori. Kadaalika no yiiruɗon o wuuritirii ɗoo nii, o immitike, o yewtii ko hombo warimmi, o immi, o ɓantii. Ɗum le kadi naa fii wuuritugol few o immani non. O ɓanti, o wi'i ɓe, awa min ko kaari warimmi. Ko kaariijo e kaariijo warimmi, nokkel kaari. C'est fini. Kadaalika no yiiruɗon oo ɗoo immike wuuririi nii. On anndi, si en wattanii yilla, sabu o yeddugol darngal ngal hino addi piiji bus, ko ɗum ɗon addata yo goɗɗo tooñu, ko ɗum addata yo goɗɗo bonnu, ko ɗum addata yo goɗɗo salo ko Alla wi'i. Wano ɓee ɗoo, Banu Isra'iila en fewndo Muusaa, ko heewi kon, a yi'ayno yimɓe no maaya, Alla immintinna ɓe fii hollugol ɓe kaawake wonde mayɗo, so o maayii, mo waawi immitaade. Nokkeeli buy waɗi, Iisaa immintinnii mayɓe, Muusaa, oo ɗoo qissa no waawi en wonande seede, e qissaaji goo kadi no ton ka Muusaa yaadunoo e ɓeya. Ɗin ɗon fow no waawi hollude en wonde ɓee hari jakay ɓe mari problème e darngal. Ko ɗum waɗi si a yi'ii woo Alla addanay ɓe exempleji e wara wurnita. Kono ko honɗum? Wallaahu Alla yuriikum, himo hollude on ɗoo, mo continue hollugol on haa aduna on lanna, o hollay on aayaatihi, hawniiɗe makko ɗen. La'allakum, fii onon, ta'qiluuna, on heɓanay hakkille. Ko yo on wakkilo haa heɓon hakkille taskorɗe. Hakkille no woodi, kono ko si ɗe taskoraama nafata. Kono finalement, sakkitoru mun ko ɗum, summa qasat qulubukum, ɓerɗe mon ɗen yoori. Min ba'di dhalika, ɓaawo oo qissa feƴƴuɗo ɗoo fof e yi'ugol on kaawake. Waajeede e mettude heɓude, waajeede e sattude ko waajitorde ɓuri mettude fii. Fahiya, ɓerɗe saliiɗo ko Alla wi'i kon, kal hijaarati, hino wayi wa kaaƴe. E ɓernde tagaaɗo saliiɗo ko Alla wi'i hino wayi wa hayre. Hayre. Alla wi'i ɗoo de ɗon no fanɗi, aw ashaddu qaswatan, maa ko ɗum ɓuri yoorude. Ɓerɗe mon ɗen, ɓerɗe neɗɗo tagaaɗo saliiɗo jaɓude ko Alla wi'i kon e Nelaaɗo mun on, hino ɓuri hayre yoorude. Ii, sabu honɗun Alla, hayre ko men anndi ko e sattude mun. O wi'i, "Wa inna minal hijarati", no jeyaa e kaaƴe, "lama yatafajjaru minhul anhar", nde ɓulli ndiyan ilata e muuɗum, yalta. Hayre nden feccoo, ndiyan ɓasa e mayre, maa ɓullu yalta e mayre, maa ndiyan ɗan ila ɗon, nde jamaa on heɓa ko naftora. Ɗum ɗon ko moƴƴere goo non. Wa inna minha, no woodi e kaaƴe ɗen kadi, lama yatashaqqaqu, lama yashaqqaqu, ko hino seekoo, fa yakhruju minhul maa'u, ndiyan kadi yalta e mayre. Si tawii hayre goo no woodi, nde feccoto, ndiyan yalta e mayre. Hayre goo no woodi, nde seekoto. Fusugol e seekagol hino serti. Ɗen ɗon fow hara, si nde seekike, ndiyan yaltay e perɗi mayre, maa nde ɗaa nde fusa, ndiyan yalta ka nde wonnoo ɗon, maa ka nde fusi ɗon. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillahi, no woodi e kaaƴe ɗe annduɗaa, ɗe yirataa ɗe yana ka leydi, si wonaa sabu kulol Allah. Jaka non, ko sikketen ko jamaadu ɗoo, hayre miijitotaako, memminotaako. Ko wi'etee jamaadu ɗon, anndi ko ko memminorta faale. Ko wi'etee ko wonaa jamaadu, ko ko memminorta faale. Ma yataharraku bil irada. Jooni non hayre, hiɗen anndi hayre memminortaa faale. Jaka ɗun e ɗun mun ko nde taƴata nde yana kon, ko hulugol Alla woni waɗude nde ɗun ɗon. Jooni non tagaaɗo on, kanko si tawii ɓernde makko nden ko saliinde ko Alla e Nelaaɗo mun on wi'i kon, haray ko o jeyaaɗo e ɓe ɓerɗe mun ɓuri hayre yoorude. Wallaahu Alla, afwan. Wa mallaahu Alla siforaali, o wonaali bi ghaafilin, ko o welsindiiɗo, ammaa ta'maluuna, ko tagaaɗo wonɗo e hoore ndii leydi ɗoo fop woni waɗde kon. Ko waɗɗon woo, ko waɗɗon. Yiltitoɗen naanen en wi'uno, ɓe, ka ɓe ari ɓe daranii Muusaa, ene ko Alla yamir maa ɗun kaa, ko an addani men kaa haala. Ɗon anndi Alhaaris, ko ɗun o arnoo o wi'i. Haaris bun Nu'man. Ahsantu. Haaris bun Nu'man, ɓay Nelaaɗo waɗii ñande 18 donkin. Darni Imaamu Ali, "Man kuntu mawlaahu fa haada Aliyyun mawlaahu." Kala mo mi woni responsable mun, Ali ko o responsable makko. Allahumma waali man waalaahu. Nelaaɗo ittuno nduggu e nden ɗon yewtere fop, hay fus ko suumii ɗon alaa. Nelaaɗo laɓɓinno yewtere nden haa gasi. Ɓe wi'i, "Hino tijjaa nde mi noddetee mi nootoo. Hino tijjaa nde mi noddetee mi nootoo." Ça veut dire ko sakkitoode tummbondirgol men ngol nii. "Inni taarikun fiikumu thaqalayni." Wattanee yimɓe ɓe accirii on tedduɗi ɗin ɗiɗi. "Ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di." Ma in tamassaktum bihima. Ha? Charte. Si tawii on jogitike ɗin ɗiɗi, on majjataa ɓaawo. Onsay Nelaaɗo ɓanti junngo Imaamu Ali, ɓe maaki, "Man kuntu mawlaahu, fa haada Aliyyun mawlaahu." Ali non ko kanko woni hooreejo itira ɓe mi acciri on ɓen. Al itra wal Qur'aana lam yaftariqaa, ɗi seedataa, hattaa yaridaa alayya al hawd. Haa ɗi joloya e an. O wi'aali haa aduna lanna. Ko hay ka barzakh jaka ɓe seedata, ko hattaa yaridaa alayya al hawdu. Ko ɗun waɗi haray on ɗon ɓay o ari nden ñande, o ƴetti puccu makko ngun, o nani ɗun saakitike e leyɗe ɗen, o ƴetti puccu makko ngun, o ari, o tawi Nelaaɗo. O wi'i Nelaaɗo, ene, ɗum ɗoo ko Alla yamir maa ɗum ɗoo kaa? Ɗum ɗoo ko an miijitanii ɗum ɗoo hoore maa. A yamirii men yo men accitu ko men rewaynoo sanamu, yo men ittu jawle amen zakka, yo men hooru, yo men waɗu ɗum ɗoo, yo men tampina wonkiiji amen. Fii ideeji maa ɗi adduɗaa, ɗi wi'uɗaa ko diina. Jooni non, a wi'i ɗum ɗoo fow yonaali ma, jooni kadi ko yaa ƴettu ɓantaa ɓiɗɗo siɗɗo maa on hoore amen, wi'aa men ko kanko kadi woni seefujo hooreejo amen on. Nee, ɗum ko ka maa iwri kaa, ka Alla iwri? Filli, ɓen filli yeeso Nelaaɗo mo wojji. To ngalɗi rawna ɓanndu, kamɓe si tawi woni huunde heɓii ɓe ko satti, couleur sanzay e yeeso ngon, ɓanndu ndun, yeeso ngon fow wojja. Ɓanndu, yeeso ngon wojji. Ndaaree portoojo ɗoo, so diskitii ɗoo, so monike ɗoo, a yi'ay yeeso ngon fow hannde kadi wojja coy, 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 coy. Enen ɓaleejo, a anndi wo si on tigi ko ñirɓinii kon. Parce que enen sanzata. No Alla tagiri en non, hay corona suusaali en. Alors, jooni non, onsay, ɓay ɓe waddirii non, ɗun satti e Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki ɗun ɗoo ka Alla iwi. Ɗon anndi non Nelaaɗo waddeteno ɗun piiji buy, saa'i fow saa'i. Nde ɓe wi'unoo yo fembe sulhul Hudaybiyya, buy salino kadi. O wi'i, Alla yo, si tawi ko Nelaaɗo wi'i men ɗoo ko goonga, ka maa ɗun iwri, jippinii kaaƴe e amen. إن كان هذا من عند الله فأمطر علينا حجارة من السماء. Jippinii lette adda e amen. Konngol makko ngol Alla yaakingol ka Qur'aana. O attori, سأل سائل بعذاب واقع. Torotooɗo Alla yo lette jippo e hoore makko, torike ɗe yo ɗe jippo e hoore makko. Musiɓɓe, muraadu no hawnii seeɗa. E on ɗon o yalti ɗon ɗoo, yo hewtoy ka puccu makko ngun, on ɗon Alla jippini lette e makko, Alla halki mo. Ɗon jeli Qur'aana no sappani en nokku goo wonde woɓɓe goo ɓe noddeteno. Aree Nelaaɗo insiranoo on. Ɓe huccita, ɓe saloo, ɓe fanka buɗe, ɓe yaha hiɓe mawnintinni, ɓe fanka buɗe, ɓe saloo, ɓe inna menen alaa ko du'anoɗaa men fus. Hakkunde mon e Alla. Enen ɗoo hannde ko hombo woni faalaaka heɓude du'aawu Nelaaɗo, musiɓɓe? Ko hombo woni faalaaka heɓude istighfaaru min ar-Rasuuli, salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi? اللهم صل على محمد وآل محمد. Yo Alla okkor en, yo Alla okkor en istighfaaru Nelaaɗo e hoore meɗen. Yo Alla okkor en tefoore Nelaaɗo e hoore meɗen. اللهم صل على محمد وآل محمد. Awa ko ɗum yi'oton ko titre waɗaaɗo ɗoo ko wi'etee sahaaba, sahaaba. Sahaabaaɓe no ton, wallaahi, ko haa e maɓɓe. So a yi'ii ɓe Qur'aana manti ɓen, a taway, alhamdulillahi rabbil aalamiina, ko e ɓe, ko e oo ummatu ɗoo ɓe jeyaa. Sago maa an kadi hara aɗa wonnoo ko an e maɓɓe wondi. Kono woɓɓe goo no ton nun, hari kamɓe kadi ko bayna bayna. Hari kamɓe kadi ɓe faalaaka ko Nelaaɗo yewtata. Hiɓe mawnintinani Nelaaɗo sifa ɗin piiji fow. Awa ko ɗum non waɗi, si atbaawu Ahlul Bayti ari inni, senndindiranee en moƴƴuɓe, waɗon ɓe moƴƴuɓe, hollon moƴƴere maɓɓe nden. Bonɓe ɓen hollon ko waɗi ɓee ɗoo ɓe kella, tawi jokku ɓee ɗoo. Si tawi ko ko kelli kon faalɗen jokkude. Kono a hawtagol tun wi'a wonde fow, fow ko nii wa'i, fow no moƴƴini, fow ko nii. Haray ko wattangol yilla, haray ko mooɓugol tun bugoo. Ko bee suɓindiren haa senndindiren. Ko fii en senndindir القاتل والمقتول، الظالم والمظلوم. A tooñuɗo e tooñaaɗo, ɗum ƴettande ma fewndo annabi Aadama. Haa hewti ɗoo ko Qur'aana en wonɗen sifanaade, ko tooñuɓe ɓen no ɗoo, tooñaaɓe ɓen no ɗoo. Alors, hay gooto ɓuraa goɗɗo ka Alla e telen ma ɗun ɗon. Haray ko ɗun waɗi sino yewtireede non de. Yaafoɗon haray darnen ɗoo darsu on. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.